Oke, rakan-rakan mandum, jadi uroe nyoe ilôn akan lôn bi saboh pandangan nyang dari lôn sendiri tentang peukan Aceh dalam tiba-tiba ka jinyatakan zon merah. Pasti mungkin ureuëng laén pih berpikiran cit, peukan tiba-tiba Aceh nyoe dinyatakan zon merah. Padahai saringan gohlom, kes pih gohlom na, dan juga ureuëng meuninggai pih gohlom na. Meuninggai efek corona. Tapi tiba-tiba Aceh ka jinyatakan zon merah oleh pusat. Itu sebab. Jadi peue na teuingat yoh uroe raya Idul Fitri baroesa. Paneuk boh masjid nyang na teuhah dari dalam dunia nyoe? Paneuk boh masjid nyang na dibuka, nyang jeuet seumayang uroe raya nyang seumeuriah lagée keujadian di Aceh? Paneuk boh masjid di dalam dunia, kon di dalam Indonesia, di dalam dunia. Teuntang ureuëng jak seumeujid, jak seumayang Idul Fitri baroesa, kon ureuëng Aceh mantong nyang na kalon bak video. Saboh donya kalon bahwa Aceh nyoe hana meutheun lom bak seumayang dan hana sanggob lom untuk jitôm masjid, bahkan pondok-pondok dayah. Sedangkan kawasan laén, peue kawasan takheun, Brunei, Malaysia, Jakarta, Indonesia, bahkan Palestin, Arab Saudi pih tutôp cit masjid. Tapi cuma tinggai saboh nyang sangat meriah, nyang cukup ramé ureuëng, yaitu di Aceh. Jadi ka teuntée deungon jikalon bak media lé pasukan-pasukan, hana peue pasukan nyoe, pasukan peuhancô Islam nyoe, meudarah até bak kalon. Rupa jih na nyang han itôp lom. Maka jirancanglah saboh perancangan supaya nyoe beubeurhasil, karena misi awaknyan seluruh dunia duek tôp masjid. Han jeuet tinggai meusaboh, tapi nyoe meutinggai, yaitu di Aceh. Jadi awaknyan meudarah até, jimita cara, jidueklah rapat. Mungkin hana rapat langsung, mungkin rapat lewat online media untuk jipike cara untuk tôp masjid. Karena seluruh donya itôp masjid, hana nyang teuhah kecuali di Aceh. Jadi awaknyan meudarah até, jai that modal ka teubiet untuk jipeuhancô Islam nyoe. Tapi mantong na tinggai sisa saboh. Jadi mitalah cara. Mungkin cara kali nyoe ka kreueh bacut meu'en. Ha, sama lagée cara barokon. Sigohlom jipeugah saringan ka jinyatakan Aceh nyoe zon merah. Untuk peue? Mangat jipeugah saringan. Nyan lheueh saringan nyan, sabab le takalon di luwa nanggroe pih na cit lagée nyan. Lheueh jisaréng, hana treb pih dua uroe lheueh saringan, kok jai ju rubah, ju ureuëng sakét segala macam tu. Sigohlom nyan hana. Entah peue iboh bak kayée, ipasoe lam idong atau lam babah nyan, nyan hom, wallahu alam, peue iboh hom. Apalagi enteuk na nyang ureuëng meulahérkan nibak teungoh musém covid nyoe, putra jarom ipeugah jarom imunisasi lah, jarom antibiotik lah. Ada pun jarom. Jadi awaknyan kali nyoe target jih Aceh lah, nyan target terakhir. Target terakhir agar bisa jitôp masjid dan jitôp pondok. Di teumpat laén di luwa, jangankan pondok ataupun masjid, meusikula gohlom jeuet jak. Dan na sebagian nyang ka jeuet jak, tapi nyang keuban-ban nyoe, sedangkan bak geutanyoe dari awai ka geutanyoe. Nah, cuma sikula tanyoe ikot pemerintah lah, tapi meunyoe beuet hana, teutap ikot arahan ulama. Jadi awaknyan panah that ka. Meudarah até bak kalon mantong na masjid nyang teubuka. Mantong na teumpat meununtut ileumé nyang teubuka secara bebas. Jadi awaknyan rugoe lah, han sép, karena misi awaknyan saboh donya. Apabila keterjadian, karena nyan adalah pemahaman daripada penyembah Mesias. Jadi, di dalam kitab aliran Mesias, aliran nyan, bahwa Mesias nyan akan lahé jih, akan muncul selain daripada lahé kaméng leumo warna merah, adalah dengan teutôp masjid. Maka Mesias nyan akan muncul. Tapi nyoe gagal, dikarenakan mantong na saboh teumpat teuk nyang mantong na ureuëng seumayang. Jadi, awaknyan ka jikorbankan untuk kebangkitan Malaysia nyan, tapi gagal, jai that ka jikorbankan modal. Jadi, mungkin hana piôh lom. Hana jipiôh lom. Akan jiteruskan supaya masjid di Aceh, dayah-dayah di Aceh, dan teumpat beribadah laén jih di Aceh harus tutup. Nyan misi awaknyan. Jadi, inti daripada video nyoe ka neuteupeue keu droeneuh. Lawan. Jihad. Jihad dan saboh droe ngon ulama. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.